ibadah yang kita memerlukan akal pikiran sahaja untuk menumbuhkan kegunaan akal bertafakkur. Dan ia adalah sebaik-baik ibadah, setinggi-tinggi ibadah. Afdalul ibadati ibadatut tafakkur. Ibadah terbaik itu adalah ibadah tafakkur. Disebabkan oleh karena kita melihat pada ibadah-ibadah yang lainnya, terkadang di situ ada sandiwara orang beribadah. Dalam salat ada orang yang bersandiwara, dalam berpuasa ada orang bersandiwara, dalam bersedekah ada orang bersandiwara. Sehingga tidak dilihat kemurnian ibadah itu lebih daripada terlihat pada ibadah tafakkur. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatin liulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina 'adzabannar." Sesungguhnya pada ciptaan langit dan bumi, pertukaran siang dan malam, terdapat tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Bagi siapakah tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala? Liulil albab, bagi orang yang berakal. Jadi untuk melihat kebesaran Allah tanpa menggunakan akal bertafakkur tak akan nampak. Melihat hanya dunia ini bulat besar dengan adanya oksigen, tanaman, hujan dan seterusnya turun. Melihat kepada alam ini hanya penuh dengan keindahan dan hanya dengan ainul mujarrad, dengan mata sahaja, tanpa sampai kepada tingkat siapakah yang menciptakan, siapakah yang mengindahkan, siapakah yang mewujudkan. Ramai orang menggunakan akal pikirannya hanya sampai kepada peringkat keajaiban alam tanpa mengetahui siapa yang menghiasi alam. Oleh sebab itu Allah berfirman, la ayatun liulil albab, bagi orang yang menggunakan akal pikirannya. Siapakah dia orang berakal? Alladzina yadhkurunallaha, yang ingat Allah, yang tahu Allah, dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk, juga dalam keadaan berbaring, bertafakkur dalam segala keadaan, bertafakkur tentang keajaiban ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Di antara asbab untuk kita menggunakan akal bertafakkur, kehidupan kita keseharian ini, kalau setelah kita ada handphone, ada kawan, ada semua, so kita sikit-sikit nak stakar, sikit-sikit nak SMS, sikit-sikit nak Facebook, akan terganggu fokus dengan apa yang ada di sekeliling kita, dan ini akan mengurangkan ruang tafakkur murni kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu dijadikan oleh Allah di hati Nabi, katanya hubbiba, dipersenangkan Nabi itu, diberi petunjuk, dianugerahkan selesa dalam keadaan beruzlah. Ini ketika menyendiri. Manusia ini sifat semula jadinya adalah sifatnya adalah bersosial. Kalau kita tengok beberapa waktu yang lalu, di saat kita berhadapan dengan PKP, ramai orang stres, tak dapat berhubung dengan kawan, walaupun handphone ada, SMS ada, video call masih boleh, itu pun masih tak terlepas daripada stres. Mungkin orang akan bertanya, bagaimana kalau putus hubungan sama sekali dengan manusia, dengan beruzlah? Bukankah akan bertambah stres? Ya, kalau akan difahami uzlah itu meninggalkan manusia, tak berhubung dengan sesiapa, dia boleh stres karena bertentangan dengan dengan apa namanya fitrah yang Allah letakkan pada manusia itu untuk bersosial, untuk berkomunikasi. Tapi kalau orang beruzlah tidak menyendiri dengan dirinya, tapi bersama dengan yang Maha Kuasa Subhanahu wa taala, yang Maha Lembut, yang Maha memberi ketenangan, mana akan dijumpai ketenangan lebih daripada orang tenang bersama dengan Tuhan.
Kalau nama ketenangan, kesenangan ini dihimpunkan dalam satu wujud tertentu bersama dengan siapapun juga di dunia ini, kawan, istri, anak, harta, semua, kumpulkan jadi satu. Dibandingkan sesaat orang itu merasa tenang dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tak dapat dibandingkan bagaimana kesenangan dan ketenangan bersama dengan Allah. Man ista'nas billah la yasta'nis bi ghairihi. Siapa orang yang merasa tenang dengan Allah, dia tak akan merasa tenang dan senang dengan yang lain. Maksudnya tak dapat dibandingkan ketenangan bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga orang yang dia bersama dengan Allah, kalau kita tengok baginda Rasulullah 1 bulan berada di Gua Hira, tak turun, berada di Gua Hira, hari-hari di situ. Macam mana nak bayangkan 1 bulan berada di situ, tak ada komunikasi dengan siapapun juga kecuali dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Justru itu adalah momen yang paling selesa dilalui oleh baginda Rasulullah ketika bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di saat Nabi Ibrahim ditanya, Nabi Ibrahim alaihi wassalatu wassalam, bilakah momen yang paling senang kamu dalam hidup? Katanya ketika berada dalam api Namrud. Terdampakkan dalam api itu menyala berhari-hari. Nabi Ibrahim ada dalam api itu, lah kontak dengan siapa saja, ada kontak dengan keluarganya, wala umatnya, wala dengan siapa, berada berhari-hari dalam api. Siapa bersama dengan Nabi Ibrahim pada waktu itu? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Momen itu yang paling indah, kata Nabi Ibrahim, ketika bersama dengan Allah. Ingat, di sini kita ada sesuatu yang missing, yang hilang daripada diri kita ketika kita tidak menjumpai rasa selesa dan bersama dengan Allah, ketika bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di saat kita lebih mementingkan atau melihat keselesaan ketika kita bersama dengan orang lain. Hada pentingnya uzlah adalah untuk meraih kenikmatan dan keselesaan bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katanya, ma nafa'a qalbu syai'un, tidak akan memberikan manfaat kepada hati apapun seperti manfaat yang didapat dengan uzlah bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan bertafakkur. Hukum daripada beruzlah, kalau tadi saya sebutkan objektif dalam beruzlah, ya, keadaan seorang beruzlah ini ada beberapa keadaan. Ada kalanya seseorang dianjurkan, ada kalanya tidak dianjurkan beruzlah. Baginda Rasulullah pernah bersabda ketika ditanya bila berlaku fitnah dahsyat keduniaan yang mengancam keimanan dan keyakinan, apa yang boleh menyelamatkan? Kata Nabi, ilzam baitak, ihfad lisanak, wal yasa'ka baituk. Jaga kau punya mulut dan biarlah engkau selesa dalam rumah. Bila fitnah berlaku di luar, macam mana kita nak menyelamatkan? Jaga mulut. Jaga mulut di sini maksudnya tidak melibatkan diri daripada fitnah yang berlaku di luar. Jangankan dengan tangan, mulut pun jangan, komen pun jangan. Karena yang namanya fitnah itu bercelaru yang tidak dapat dipastikan mana yang hak, mana yang batil, siapa yang betul, siapa yang salah. Macam mana kita nak komen kepada sesuatu yang tidak dikenal pasti mana yang betul, mana yang salah? Masing-masing akan menganggap dirinya betul. Di saat fitnah berlaku, tidak dapat dikenal pasti mana yang betul, mana yang salah. Maka dalam hal ini ilzam atau ihfad lisan, jaga kau punya mulut. Yang kedua, wal yasa'ka baituk, hendaklah engkau merasa selesa, lapang, luas rumah kamu. Macam keluar, duduk kat rumah. Ufil hadis dinyatakan, ya Rasulullah, ibadah apa yang paling afdal? Katanya jihad fisabilillah dengan harta dan juga nyawa. Lalu apa yang paling afdal ibadah ya Rasulullah? Dan menjauhkan diri pergi ke tengah-tengah padang pasir situ, menjauhkan diri daripada orang ramai. Ya, dalam hadis dinyatakan demikian, ada anjuran untuk kita beruzlah menjauhkan diri di saat keadaan kacau bilau
yang kalau kita tidak beruzlah maka kita akan hanyut dalam fitnah, kita akan menjual prinsip agama karena terlibat dalam fitnah. Maka saat fitnah berlaku kita diperintahkan untuk beruzlah, lebih-lebih lagi bila mana fitnah yang paling besar adalah fitnahnya Dajjal. Seorang sahabat bertanya, ya Rasulullah, bila Dajjal muncul dan saya tahu kalau itu penipu, dia Dajjal, tahu saya penipu, dia penipu. Tapi saya nak dekat hanya untuk mendapatkan makanan, sebab Dajjal memiliki keluarbiasaan yang boleh bagi makan, boleh turunkan hujan, boleh tumbuhkan tumbuh-tumbuhan, boleh hidupkan orang mati. Dia ada surga, dia ada neraka, dia punya segala-galanya. Maka orang beriman, sahabat tanya, kalau aku hidup masa itu Dajjal muncul, aku nak dekat hanya di tempat makan saja, daripada lapar mati, baik aku tipu Dajjal. Nah, penipu, maha penipu. Kata Nabi, la, jangan. Lebih baik engkau makan daripada apa yang Allah tumbuhkan daripada bumi, daun ke apa saja, daripada engkau datang kepada dia untuk meminta makanan. Apa sebabnya? Karena yang datang dari saat fitnah besar seperti Dajjal, walaupun ia tahu itu Dajjal, dia akan hanyut dengan fitnahnya Dajjal. Ini menggambarkan bagaimana dahsyatnya fitnah tersebut. Dan dalam hal ini dianjurkan beruzlah bila berada dalam situasi agama kita terancam di luar, maka baik dalam hal ini kita beruzlah. Namun dilarang kita beruzlah bila kita mampu terjun di masyarakat untuk mengubah keadaan menjadi lebih baik, maka dalam hal ini dilarang kita beruzlah. Dilarang kita menjauhkan diri. Di dalam sejarah dinyatakan malaikat diperintahkan oleh Allah untuk turun membawa azab di satu negeri. Kemudian saat ingin diadab negeri itu, didapati ada orang yang sedang beribadah di atas gunung, menjauhkan diri daripada orang ramai. Maka malaikat patah balik, ya Rabb, macam mana nak turunkan adab ada hambamu sedang beribadah di tempat menyendiri dan beruzlah beribadah kepada engkau. Macam mana nak turun adab, dia kena sekali ke? Kata Allah SWT, adab tu kenakan kepada dia dulu sebelum yang lain. Dan apa sebabnya? Dia nampak di bawah ada kerosakan dan dia mampu mengubah, tapi dia tak mahu mengubah. So dalam hal ini uzlah itu dianjurkan secara umumnya dengan tafakkur sesaat, walaupun kita tidak menjauhkan diri di tempat yang jauh, hatta di rumah kita pun boleh menjadi ruang bagi kita beruzlah untuk bertafakkur, jauhkan daripada segala hal yang boleh mengganggu fikiran kita, khususnya handphone. Dan masa yang paling sesuai untuk bertafakkur adalah di waktu malam, karena tak ada orang akan call kita, dan yang lain pun sedang dalam keadaan rehat ataupun tidur. Maka disitulah waktu yang paling sesuai untuk kita beruzlah. Ini dasar uzlah. Kemudian dianjurkan beruzlah bila fitnah berlaku. Yang fitnah ini mengancam kepada agama dan keyakinan, dilarang untuk beruzlah bila berlaku kerosakan dan kita mampu untuk mengubah dan memainkan peranan untuk menyampaikan, maka di situ kita dilarang untuk beruzlah. Di antara asbab untuk kita mendapatkan hikmah daripada uzlah, yaitu hati ini diterangi dengan nur, adalah mulazamatul zikri indal uzlah, membiasakan diri berzikir ketika beruzlah. Yani di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau memberikan perumpamaan tentang orang yang hidup dan orang yang mati. Bukanlah hidup itu pada seseorang hanya nyawa yang ada dalam badan, melainkan hidup itu bila hati bercahaya dengan zikir, dan yang mati itu adalah hati ketika keras, sunyi daripada zikir. Mathalul ladzi yadhkurullah wal ladzi la yadhkurullah kamathalil hayy wal mayyit. Perumpamaan orang yang hidup dan orang yang mati, perumpamaan orang yang berzikir kepada Allah dan orang yang tidak berzikir, umpama orang yang hidup dan orang yang mati.
Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad ada mengatakan, wa in runta an tahda bi qalbin munawwarin, kalau kamu mahukan hati kamu itu diberi cahaya oleh Allah, fa'kif 'ala dzikri, naqiyan 'ala al-aghyar, fa'kif 'ala dzikri, biasakan lidah kamu itu berzikir. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq bersama dengan Sayyidina Umar dan beberapa sahabat yang lain bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saat baginda ditanya oleh salah seorang sahabat, ya Rasulullah, siapakah ibadah orang yang paling baik? Katanya, yang paling banyak berzikir. Siapakah salat orang terbaik? Katanya, yang paling banyak berzikir. Puasa siapa yang terbaik? Puasa orang yang banyak berzikir. Setiap ditanya ibadah-ibadah tertentu, Nabi selalu mengaitkan pada ibadah itu orang yang paling banyak berzikir. Kemudian kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan kepada Sayyidina Umar, ya Umar, ini orang yang berzikir ini bertuah sangat, dia banyak dapat kebaikan. Kata Nabi menjawab, ajal, ya, orang yang paling bertuah adalah orang yang paling banyak berzikir. Di dalam berzikir ini tidak hanya pada lisan sahaja tanpa menghayati makna yang disebutkan ketika berzikir pada Allah Subhanahu wa taala. Zikir akan dilihat kesannya kepada hati. Zikir umpama nur kepada hati. Oleh hada ketika dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katanya, bila dikumandangkan azan, maka syaitan akan lari dan masyarakat akan buang angin dengan suara yang keras pun itu tidak mahu mendengar suara zikir. Disebabkan oleh karena kesan yang dalam pada zikir itu kepada hati, syaitan enggan untuk mendengarnya sehingga menghinakan dirinya, maafkan dengan buang angin dengan suara kata Allah bagaimana dirinya. Walhasil tak mau dengar suara daripada zikir dan akan lari menjauh ketika dikumandangkan azan. Oleh sebab yang demikian, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha fakadzalika al-yawma tunsa." Orang yang berpaling daripada mengingati aku, yang mengingati Allah Subhanahu wa taala, hidupnya akan jadi sempit, susah, tak senang, tak selesa. Apapun kenikmatan yang ia dapat. Dan kalau kita melihat ramai orang pun juga walaupun memiliki segala-galanya tapi tidak rasa senang dalam hidup. Bahkan sebagian orang pun juga sudah register untuk bunuh diri walaupun memiliki segala-galanya dalam hidup. Saya ingat di satu tempat sudah ada mesin khas untuk bunuh diri tanpa sakit yang dah register pun ramai. Waliyadzubillah. Untuk apa dia register? Untuk menghilangkan nyawanya yang amat berharga, yang berpeluang untuk mendapatkan iman, yang kalau merasakan manisnya iman kepada Allah Subhanahu wa taala tak akan didapat kenikmatan apapun pada keduniaan yang dimiliki olehnya. Kekosongan dalam ini daripada mengingati Allah akan menyebabkan hidup jadi hampa, hidup jadi kosong, sempit dada ini kalau tidak ada iman, tidak ada zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa man a'rada 'an dzikri, barang siapa yang berpaling daripada mengingati aku, fa inna lahu ma'isyatan dhanka, hidupnya sempit. Wa nahsyuruhu yawmal qiyamati a'ma, sudahlah hidup di dunia susah, di akhirat bangkitkan dalam keadaan buta. Dia pun bertanya kepada Allah, ya Allah, kenapa engkau bangkitkan aku dalam keadaan buta sementara aku di dunia boleh melihat? Allah berfirman demikian, dan ayat-ayat aku datang kepada kamu, kamu abaikan, kamu ketepikan, kamu lupakan. Hari ini kamu dilupakan dengan dibutakan oleh Allah Subhanahu wa taala, disebabkan oleh karena tadi wujudan al-jaza' min jinsil amal, balasan di akhirat nanti bergantung pada amal apa yang dilakukan di dunia. Di dunia ingat kepada Allah, di sana akan diingati oleh Allah. Lupa kepada Allah di dunia, di sana pun akan dilupakan
oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa hakada Allah Subhanahu wa taala berfirman, katanya waman a'rada 'an dzikri nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin. Yani barang siapa yang dia berpaling daripada mengingati aku akan ikat dia dengan syaitan yang akan menemani kepada dia. Nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin. Wa ma yu'rid 'an dzikrir rahmani nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin. Barang siapa yang dia berpaling daripada mengingati Allah yang Maha Pengasih, akan dijadikan oleh Allah untuknya syaitan yang menemani selalu. Dan kesimpulan daripada hikmah yang perlu kita ambil daripada uzlah dan tafakkur ini, yang pertama adalah tafakkur sebaik-baik ibadah. Uzlah bertujuan untuk bertafakkur. Uzlah bertujuan untuk mengelak daripada fitnah yang mengancam keimanan. Uzlah tidak digalakkan bila mampu terjun di masyarakat untuk mengubah dan bersabar dengan kerenah mereka. Baginda bersabda, man khalatan nasa, barang siapa yang bercampur baur dengan manusia, wasbir ala adahum, dan sabar dengan kerenah manusia, khairun mimman lam yukhalitun nas wa lam yasbir ala adahum. Lebih baik daripada orang yang tidak bercampur dengan orang lain dan tak mau bersabar dengan kerenah orang. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita at-tafakkur, beruzlah untuk bertafakkur keajaiban ciptaan Allah, untuk mengenali diri kita. Man arafa nafsahu arafa rabbahu, barang siapa yang kenal kepada dirinya, dia akan kenal kepada Tuhannya. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.